Раиса Терентьевна Аммосова этэҥҥэ сылдьыбыта буоллар, бу күннэргэ кини 80 сааһын туолуох этэ. Билигин аҕыс уоннарын, 90-нарын ааспыт кырдьаҕастар элбээтилэр. Онон Раиса Терентьевна даҕаны кини сылдьа түһүөҕэ хаалла быһыылаах диэн биһиги кинини ахтар-саныыр дьоннор куруук оннук саныыбыт. Кини 14 сыллаахха биһи кэккэбититтэн туораабыта. Онон бүгүн бу бэлиэ күнүнэн Раиса Терентьевна туһунан биһиги ахтан санаан ааһардыы быһаарынныбыт. Раиса Терентьевна биһи литературнай музейбыт олох туллар тутаах үлэһитэ этэ уонна музей уруккуттан үгэс буолбут элбэх проектарын саҕалаабыт, толкуйдаабыт олох киһиннэн буолар. Кини ол толкуйдаабытын барытын олоххо киллэрэн, аҥардас холобура кырдьаҕас ытык дьоммутун мунньан сааскы түннүк, муус түннүк уларыйыыта диэн ити муус устар бүтэһигин диэки балаҕаҥҥа чэй тэрийэр этэ уонна онно биһи кырдьаҕастарбыт кэлэннэр бу саас кэлбитин бэлиэтээн чэй иһэн, үөрэн-көтөн, кэпсэтэн ахан бараллара олус минньигэс. Ол уһуллан хаалбыта аҕыйах кадрдар билигин даҕаны бааллар. Раиса Терентьевна ити курдук проектара суруллан хаалбыта сүрдээх элбэх уонна кини биир үйэтитиллэн хаалбыта кини телевидениеҕа кини анаан рубрика курдук дьону устар, дьону кытта кэпсэтэр кини оннук туга идиэйэлээх этэ уонна ону олоххо киллэрэн биһиги биһи кэккэбититтэн барбыт эмиэ ытык кырдьаҕастарбыт туһунан сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох кинилэр тылларын-өстөрүн истэр кыах үөскээтэ. Биһи урут ону күҥҥэ сылдьан киһи тугу да сыаналаабат, оттон урут ону биһиги оччо билбэт эбиппит. Оттон билигин санаатахха дьэ бу улахан кэскиллээх, олохтоох дьыала эбит диэн саныыбыт. Онон биһиги бу күннэргэ Раиса Терентьевна деятельноһын туһунан кэккэ кэпсэтиилэри оҥоруохпут. Ону баһаалыста истиҥ көрүҥ.